Хороший учитель, отдохнувший учитель. Под таким девизом клуб педагогов и психологов Smart Lab провел закрытую вечеринку под названием «Ne Petşura». Мероприятие было организовано для финалистов конкурса учителей Tasil anahtarı и крымско-татарских педагогов. Bugünki tedbirimizniñ adı Deñiz, tatil, no Petşura. Yani Petşura, amma alışqan formatta degil de, biraz başqa formatta. Bugünki tedbirimiz bu Tasil anahtarı yarışnıñ devamı. Çeşit yarışlar keçirile, tögerek masalar, Petşuralar, amma onıñ devamını biz körmeymiz. Tasil anahtarı yarışını keçirgen soñ, ocalarnıñ böyle bir istegini kördik. Ocalar canlı müitte qonuşmağa isteyler. Olarğa mına böyle canlı müitte formatlarnı köstermege, er bir formatnı, usulnı özünden keçirip, soñ, elbette, olarğa yengilce olacaq balalarnen beraber çalışqanda bu usullarnı usullarnen qullanıp çalıştırmağa. Bugünki tedbirimiz biraz böyle raatlıq formatında, çünki şimdi yaz, deñiz yalısında, tatil vaqıtında ocalarnı topladıq. На мероприятии учителя из разных уголков Крыма окунулись в атмосферу неформального общения, обсудили новые форматы в работе с учениками, разобрали различные проблемные ситуации, провели игры и поговорили о наболевшем – проблеме изучения родного языка. Мы снимали, брали из жизни реальные проблемные ситуации, которые происходят в школе, их показывали на экране. Задача учителей была посмотреть этот видеокейс и определить, какая проблема зашифрована в нем. Яркие проблемы, которые сейчас стоят в нашем образовании. И главное, мы хотим, потому что на конкурсе мы не нашли решения. Это риторические вопросы, да, как вот спасти язык в тех условиях, в которых мы находимся. И хотим сейчас услышать. Возможно, нам это удастся. Участники мероприятия признаются, подобные встречи, объединяющие отдых и работу, вдохновляют и дают силы на новый учебный год. Böyle formatta olğan tedbirlerge büyük qısmet kesem, qıymet kesem, çünki Qırımnıñ çeşit köşelerinden ocalar toplanalar, laf eteler, öz tecribesinen paylaşalar. Men bellesem, bu pek meraqlı ve kerekli format. Это колоссальный опыт, заряд энергии, много-много общения. После такого взаимодействия хочется, ну, еще больше, наверное, потом детям отдавать, потому что ты понимаешь, что моя специальность, моя деятельность, оказывается, нужна. Ocalar er vaqıt çalışalar ve ocanıñ işi iş vaqıtınen bitmey, gece, kündüz, er vaqıt tatilde, raatlıq künleri devam ete. Amma ocağa da er bir insanğa kibi biraz raatlanmaq, fikirlerini boşatmaq, başını tazeletmek kibi faaliyetler kerek. Ve böyle bir yerde ocalarnı toplap da, em raatlıqnı, em kene de öz işinen bağlı bir vazifeler becermek, fikir paylaşmaq kibi maqsatnen yapılğan, keçirilgen tedbirler pek faydalı. Çünki oca raatlıq tatilinde olsa bile, kene de kelecekke bir planlar qoya, bir maqsatlar qoya, kelecek yılğa küç toplay, taqat toplay. Клуб педагогов и психологов Smart Lab ищет новые форматы, чтобы помочь педагогам профессионально развиваться, внедрять в их работу инновационные методики и учиться быть креативными.